Papa jaw myit law, papa jaw myit law, papa n jaw jang urim na, kyak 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 kyak, nga rim, oh, urim ru sai, Haleluya, Haleluya, chyeju kaba sai nta madu ni, papa n jaw jang urim na, urim hpung nim naw nga. Kalang lang htingbu ni hpe nlung shanam jaw sha yang, ma adui, ma atau, nlung shanam jaw sha yang, shanhte grai kabu ai, shanhte hpe jaw sha yang, shanhte hpaw hpe wa ta, chyinghkrang ni sa hpai ya, law kyu law lyap ni sa hpai ya. Ta gaw tsaw nga zawn, galoi mung gaw tsaw na ra, la ta gaw hpyi hte hpyi, hpyi hte hpyi, nyem hte nyem, htun mat na ra, hpring ga pyet pyet mat na ra. Htaw mung na hpaji rawng ai ni gaw, shanhte gaw Yesu shangai wa sai, nga na ai shaloi, sa nawku na matu sa, ngai Yesu kaw na hpa baw lu na kun, ngu na myit hte shanhte n sa wa. Yesu shangai wa sai nga na hte shanhte hpa baw byin a ta, nga yang, oh, hpa baw jaw yang kaja na, aja law ban mura hkyen sa nna, dai ma Yesu hpe sa jaw na nawku ma ai. Anhte December shata du wa hte rau, Christmas hte seng ai Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe anhte ni bai hkam la sa wa ga. Shawng ningnan Chyum ga langai hpe hti na nngai. Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 1, daw kaji 23 re. Dai hkawn sek kaw na wum na sin rai wa nna, shadang sha shangai na ra ai, shi a mying Emanuela, shamying ya na ru ai, nga ai. Dai a lachyum gaw, Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai, nga ai, rai nga ai. Ndai gaw New Covenant re ai, ga shaka ningnan i, rai nga ai, ndai, Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe ga shaka ningnan jaw ai lam rai nga ai. Ga shaka dingsa Chyum laika gaw hti ai shaloi, npawt nhpang laika 1, 2, 3 gaw hti yu, shaloi gaw Adam yan Ewa a lam hpe mu lu ai. Adam yan Ewa hpe Karai Kasang gaw dai hpun na namsi hpe hkum sha, sha ai shani nang teng teng si lu na re, nga na Karai Kasang tsun ai. Rai tim, Ewa gaw Adam hte jahkring mi sha naw yit re hte shi wa me la malau re na lapu e hkalem jang, n sha n nga lu ai, shi shawng sha kau ngut jang, lapu palawng n hpun ai mu dum wa, ngai hkrai ha gaw lapu palawng n hpun yang gaw n jaw sa nga na madu wa hpe, ndai ni dam dam wa yut le, namsi hkrai mu ai, majoi she nyam ai. U, goi e, pyi mu kasawk mu Adam na sha yu nga. Adam a wa mu gaw, re nye Karai Kasang pyi hkum sha nga ai, nang wa nga wa sha kau gaw nga. Chyai nye madu jan mu sha kau sai wa. Nga i na i shi mu kalang dat, namsi hpe sha shaloi gaw, goi, lapu palawng n hpun ai dum mat wa, dai shani kaw na Karai Kasang hte anhte gaw n mai kanawn mazum mat wa. Karai Kasang hte n re ni daw hka mat wa, wenyi daw hka mat wa, n re ni hkumhkrang daw hka mat wa, hpang shalum ai ngarai de pyawn, anhte ni de de sa mat wa ra ai masha ni tai mat wa ai. Dai ten hta Karai Kasang hte matut mahkai na matu n re ni, dusat dumyang ni baw daw nna, asai hkaw nna Karai Kasang hte matut mahkai ra, hkinjawng ni, myihtoi ni hku nna anhte matut mahkai ra. Karai Kasang gaw dai system hpe n kam jai lang masai. Ndai shinggyim masha langai mi a mara hpe raw na matu sagu sat nna, i linggying ni a matu ama hkan shat galaw ra, ndai hpe n kam galaw sai majaw, Karai Kasang ga shaka dingsa prat, Adam yan Ewa a majaw hka mat wa sai rai timung, ga shaka ningnan i NT du wa shaloi Karai Kasang gaw, ngai nanhte hte rau nga nga na, ngu ai ga shaka hpe Karai Kasang gaw shi gaw bai sadi jaw ai rai nga ai. I, Karai Kasang anhte hte rau nga nga ai, i, Emanuela a lachyum. Ndai gaw Karai Kasang shinggyim masha ni hpe promise ga sadi jaw ai lam rai nga ai. Ndai Christmas shata gaw anhte matu grai kabu mai ai shata re lu, Madu Yesu Hkristu lama wa, she n shangai wa yang gaw Christmas shata ngu mu nga na n rai nga ai. Anhte Christmas shata ngu gaw yawng hkra grai kabu gara mai ai shata rai nga ai. January kaw na htawt na wun ba du hkra, anhte shinggyim masha ni gaw grai kyin ai. Hkawhting hkawhna galaw ni mung, n rau n htau galaw she galaw, kyin she kyin. N rai ni, nu wun ba shata nga jang dan la shu la, akaka baw masawp ra ten byin du hkra kyin ai rai nga. Nga re mai ni, muchi hte mawng, jitnu hte dun, wat hte mawng na grai jam jau ai rai nga. Rai timung, December du wa sai nga jang, ngai mam ni yawng dan la shu la na, dum nta de gun shaing la sai. Kai nga re mai ni mung, wat hte mawng, jitnu hte dun, n re ni, machyi ni jam jau hkam na, nga n re ma sai, nga dat kau sai. January kaw na nu wun ba htum hkra kyin ai, kyin ai. December du wa hte, hpa da, bungli jin ma sai. I, Christmas wa galaw shara grai grai pyaw, grai simsa, lanying mi tup ba hpe Christmas shara kaw gaw hpa baw da, n-gun woi la, n-gun ban la, na lanying mi tup sak hkrun lam hta bai n-gun la na matu, Yesu shangai wa lam hpe myit yu sumru yu nna, n-gun bai la nna, tinang sak hkrun lam hpe bai gaw gap ai lam rai nga ai. Ya, Chyum ga langai hpe matut htim yu nngai, Luka kabu gara shiga laika daw kaba 2 daw kaji 10 re, ndai gaw hkum hkrit mi yu u, masha nlang a matu nachying kabu gara mai ai shiga ngai nanhte kaw gun sa rit nngai. Dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai. Ndai gaw, lamu kasa ni sagu rem ni gaw sa nna sa tsun ai ga rai nga ai. Ya dai ni anhte lamu kasa sa hkawm ai n re ni? Oh, hpa rai yup nga ai, moi moi Yesu lai wa jang hta, mungkan shinggyim masha ni yup nga n re ni, rawt u, rawt u, nga nna mahkawn hkawn ai le, ramma ni, Christmas mahkawn bi ya naw zing tawn da, grai nga ai. Ndai gaw lamu kasa ni kaw na hpang wa rai nga, ya dai ni anhte ni lamu kasa sa, shaning nnan du yang lamu kasa sa, myu hkan e gaw n mu ga sai, shaning nnan hkan e lamu kasa n sa, rai timung, sa mung bum hkan e, ya kring makrang e bum hkan e gaw n re ni, December shana, November hpang shum shana gaw lamu kasa sa ni nga ai. Ya nkau mi gaw, December praw 1 praw 2 du hkra myu ga hkan na ni sa ni nga ai. Ya anhte bum ga hkan na ni gaw shaning nnan du wa mahka kaw du hkra lamu kasa sa nga ai. Ndai lamu kasa sa gaw sagu ni kaw na, sagu rem ai ni hpe lamu kasa ni sa tsun ai kaw na hpang wa rai nga ai. Ndai gaw lai wa sai shaning 2000 ning jan, oh, BC 4, i, dai ten hta e sagu rem ai ni, wu, kashung dik ai lu koi e, hkyen ngu shabyi hkan ni kap ai na daram kashung ai, sagu rem ai ni kashung gari, wu, kak kak kak, grai kashung nga ten hta lamu kasa wu nga, he kajawng ai shaloi ten hta, hkum hkrit mi yu u, masha nlang a matu nachying kabu gara mai ai shiga ngai nanhte kaw gun sa rit nngai. Lamu kasa ni sa tsun ai rai nga ai. Nanhte a matu kumla ndai rai na ra ai. Ma chyangai langai mi nbat hte kayawp nna, usharba kang hta kaleng taw nga ai gaw, nanhte mu na marit dai, ngu nna shanhte hpe tsun wu ai. Ndai gaw, lamu kasa ni hpe, lamu kasa ni gaw, oh, sagu rem ai ni gaw sa nna sa tsun ai rai nga ai. Shaloi, sagu rem ai ni kabu gara re na i, shanhte hpe lamu kasa tsun ai lam hpe tsun dan hpu dan re na, dai ma hpe sa nawku daw jau ma ai. Dai ni anhte Christmas ahkying ten du wa shaloi, yawn hpa langai mi gaw, Christmas du wa hte rau sha, kanu num ye budget gumhpraw ra jang hpa baw myit dawm ta, lamu kasa sa hkawm ga, kerosene pru hkawm ga, la budget ra sai nga jang lamu kasa sa ga, ramma ni gawdin htawng na matu gumhpraw n lu, lama gumhpraw n lu sai nga jang, oh, lamu kasa sa na gumhpraw tam la ga, nkau mi dan e na lamu kasa sa na hkan tam ai ni nga. Nkau mi gaw lamu kasa sa ai ahkying aten hta ja gumhpraw n lu na, dumhpu hkan e gumhpraw hkan hkoi nna, lamu kasa sa ni hpe jaw dat ai ni nga ai. Ngai gaw mu ga lu, dai gaw shut ai lam rai nga ai. Ngai naw dum ai moi naw kaji ai ahkying aten hta, dai ten hta e, masha ni lamu kasa sa hkawm ma ai. Dai ahkying aten hta ngai gumhpraw n shut na nga yang, ngai 200 gaw ne jaw dat ai. Dai ten hta gaw gumhpraw grai naw hpu ai koi, dai ten gaw lap 10 tan, lap 20 tan ni naw jai ai rai nga. Wa shan joi mi pyi gaw dai ten hta 500 rai nga ai. Ngai hpe anu 500 600 jaw na gat sa yang, ngai, u, rai grai law hkra lu mari wa n ta de. Dai ten rai nga, n shut na yang 200 jaw dat ai. Lamu dai wa atsawm sha ngai jaw dat ai gumhpraw hpe gun tawn da, jahkring mare ting hkawm ngut sai nga jang, hpa hpa tawn da na la nga ma ai, hpa hkan shadu tawn da na la nga ma ai, shaloi du na gumhpraw shaw nga shi. Manya nang gumhpraw n de a jaw na me mahkawn kumhpa hpyi ai lamu kasa sa, mahkawn hpa hpyi ai gaw, ngai hpe hkap gaw daw, ka taw ngai grai mau mat ai i, lamu kasa sa ngu dai zawn gumhpraw tam ai ni hku byin mat wa ai. Nkau mi gaw, lamu mahkawn sa hkawn, sa hkawn e, hkawn hkawn ni mu, masha n pru wa jang wa kawk ai, hkum ba ga, gung gung, "Oi, nta dai nga ma ni, nta nga ma ni," nga na, kadai nga jang, kumhpa n jaw sai nga jang, alawng htu je kau da ya, alawng htingkrang nga da ni, li nga da wun shapyen kau da ya, le krok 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 kumhpa ni, alawng htingkrang nga jang htu kanga kau da ya ni nga. Dai zawn ni, ndai ni gaw shut ai lam rai nga, lamu kasa sa, moi sagu rem ai ni hpe lamu kasa ni sa tsun ngut ai hpang, sagu langai lahkawng rim mat wa ai, n rim mat wa ai. Yesu Hkristu shangai wa sai ngu ai lam hpe sha tsun dan ai, i, dai kabu gara rai nga, dai ni lamu kasa sa ai nga mu, dai hku rai ra ai. Nkau mi kumhpa hpung masha ni rai na myit, n chye na kumhpa jaw wa tim pyi gaw, anhte lamu kasa sa, Yesu shangai wa lam hpe, nanhte hpe sa tsun dan ai sha re, anhte ndai kumhpa hpe n mai la ai, n la ai, nang wa bang mayu ai i, nga bang mayu ai i, Christmas committee nga ai, amu madu gaw tsun u, nang bang mayu hte mai bang ai, ngu na tsun ra. Ya, nkau mi nga jang, lamu kasa sa sa sai, arawng htinggrang du sai nga jang, oh, nta chyinghka ni yup kau da nna nam dum le, n kam sa timung, madai de hkum nga ne, i sa makan rawng ai ni nga, dai ni wa majang she bai gale pru wa ni nga, nkau mi hpa jaw na, kumhpa n lu na, taw manang da sa sin yu mat, papa sa htu sha hkan sa nga mat re, ndai zawn re ni nga ai, ndai zawn re gaw anhte ni galai shai kau ra ai lam ni re, ndai zawn re lamu kasa sa lam gaw, Karai Kasang matsat ai lam rai nga ya, myi hpaw sai hpunau hkang hpung ni hte a dai ni, anhte KBC kata kaw masut rawt su hprang wa lam, myi hpaw ni grai nga sai i, ndai zawn KBC sa lamu kasa mahkawn sa hkawn yang kumhpa kadai n la sai. Yesu shangai wa lam, i, bai dum na matu, kalang mi bai sa galaw ya, i, rumai, shadum ya sha re, grau nna gaw n kam n sham ai ni hpe tsun dan ai lam rai nga ai. Ya kumhpa hkrai hkan hpyi hkawm, KBC hkawn hkawn na lamu kasa, sa na sa galaw ni hpe, laga hpung, laga maigan ni hpa tsun ta? Oh, ခရစ်ယာန်တွေ တတောင်းစားတွေ သီချင်းလာဆိုပြီး မဆိုခိုင်းနဲ့၊ မဆိုခိုင်းနဲ့၊ သွားခိုင်းလိုက်၊ သွားခိုင်းလိုက်၊ သူတို့က ပိုက်ဆံလာရှာတာ nga i, dai hku tsun ai. Nkau mi dai hku n re, kumhpa lap manga nna mahkawn sa hkawn ai. Oh, သူတို့ကို သီချင်းလာဆိုခိုင်းလိုက်၊ ဒီမှာလည်း လာဆိုပေးပါ၊ နင်က ဘာစာခွန်ရတယ်၊ နင်က ဘာစာခွန်ရတယ်၊ နင်တဲ့ စာခွန်ရရင် ရှမန်းကျေးဇူးကြိုက်လို့ဝဲ nga na sa hkawn shangun ai i. Ya nkau mi gaw, mahkawn hkawn yang kaning nga ta, lamu kasa sa ai ni, ပပကျော်မြတ်လော၊ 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 ပပ n jaw jang u rim na, kyok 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 nga rim, oh, u rim rim sai, haleluya, haleluya, chyeju kaba sai nta madu ni, ပပ n jaw jang u rim na, u rim hpung ni naw nga. Dai majaw Christmas ngu ai gaw, teng nga yang ya nkau ni gaw, hpa hpe madung tawn na galaw ta ngu shaloi, kamsham ai hpung masha ni madung tawn na Christmas poi pyi n galaw. Htaw tara maigan Buddha bada ni hpe hkyen tawn da nna shanhte hpe Christmas galaw ya, hkru hkru kang kang shanhte hpe jaw sha dat ai, daw jau dat ai. Shanhte mung hkru hkru kang kang lu sha, ngu nna Yesu Hkristu a shangai wa ai lam, Yesu Hkristu anhte hpe hkye hkrang la ai lam, shanhte hpe hkaw tsun dat ai. Shanhte ni galai shai wa, Hkristan byin wa, ndai gaw Christmas a jet rai nga ai. Ya nkau mi Christmas poi galaw ai, u sat wa sat, aging agang galaw nna, wa sat jahpan kaw tsa yang, nkau mi shanhte jahpan n lu bang yang pawt ai. O, wa baw ni, wa na ni hte tsa mai mai nna, Christmas hkap, Christmas galaw, grai pyaw shanhte dai hku galaw, dai hku n mai. Christmas ngu ai gaw anhte a matu Yesu Hkristu shangai wa sai. Dai hpe chyeju dum ai myit hte, alu bang yang mung, anga bang yang mung, awu bang yang mung, awa bang yang mung, chyeju dum ai myit hte sa jaw ai lam rai nga ai. Dai majaw dai ni, anhte Christmas gaw tengman ai Christmas, majing tengman ai Christmas anhte kaw byin tai na grai ahkyak ai lam, yawng hkra hpe e, n-gun jaw mayu ai re ai. Matsaw lahta tang e, Karai Kasang gaw hpung shingkang rawng nga u ga, ga ntsa e mung shi sharawng awng ai masha ni hta ngwipyaw ai gaw anga nga nu ga law, nga ai. Dai ni mungkan ntsa hta e matsaw lahta tang e Karai Kasang gaw hpung shingkang rawng nga ai, da yaw, shi sharawng awng ai masha ni ngwipyaw nga u ga, dai ni anhte mung Karai Kasang sharawng awng ai masha ni anhte tai na grai ahkyak ai. Karai Kasang n sharawng awng mat jang, anhte a asak hkrun lam gaw kaman lila sha re. Dai majaw Karai Kasang tsawra ai ni, Karai Kasang sharawng awng ai masha ni tai na grai ahkyak ai. Christmas ten du wa ai ten hta dai ni anhte tengman ai hku nna Christmas hpe galaw chye na grai ahkyak nga re. Dai ni anhte Hkristan asak hkrun lam hpe masha ni grau nna yu ai i, Hkristan gaw tai nga, Christmas poi kahta gaw gumhpraw aging agang jai ngut jang, Christmas poi ngut jang gaw hka kap nna, Miwa ni hpe hka jaw ra n lu wa, Yesu a kabu gara shiga hkaw tsun kadai n kam madat, nanhte grai matsan ai hka tsip, anhte gaw Karai Kasang n ra sai, anhte gaw lu su nga mu nga mai mat sai ni re, nga nna, shanhte tsun wa yang, anhte sha myi man sum ai. Dai majaw, anhte asak hkrun lam hta e, kaja wa nan Karai Kasang a hkrung ai mungga nga ai hte maren, maigan amyu ni yu kaba ai ni anhte tai na grai ahkyak ai. Dai ni anhte Christmas galaw nga tim, anhte asak hkrun lam hta, No Jesus, no peace. Yesu n nga yang, simsa lam n nga na re. Dai majaw, na a kundung hku, nye a kundung hku, na a asak hkrun lam, dai uhpung uhpawng hta Yesu nga jang, simsa ai lam nga na re. Dai majaw, dai ni Yesu Hkristu shangai sa wa ai birthday, December shata hpe anhte Hkristan ni gaw masat nna, December 25 kaw galaw nga ga ai re. Ya nkau mi, Christmas shaloi tingnyang up galaw wa, kyu kyu shagawp hpyi na, hpawng hpaw kyu hpyi shaloi, Yesu a mying ningsang hta, akyu hpyi ap nngai, nga n tsun ai. Dai shani na nawku daw jau ai gaw Karai Kasang man hta n hkrang pru sai. Nkau mi shagawp shagap nga akyu grai chye hpyi ni nga, dai ni du sa ni yawng a ntsa hta mung kabu gara chyeju hkam la na mung shangai wa sai ma, Yesu a, shagawp shagap nga tsun hpang shum hta, Yesu Hkristu a mying ningsang hta akyu hpyi nngai, n nga yang, dai shani na hkum tsup akyu hpyi, dai shani na hpawng hpawng akyu hpyi yawng, Karai Kasang kaw n du sai. Dai majaw dai ni Yesu a mying ningsang gang na ni akyu hpyi ra. Hpa baw tsun ai ta, Yawhan laika daw kaba 14:6 hta, Yawhan 14:6, Yesu tsun ai lam gaw ngai rai nga, tengman asak mung ngai rai nga, ngai hta na sha n rai yang gaw, nanhte kadai mung nye Wa kaw n du wa lu ai. Goi pyaw la i. Yesu hta na n rai yang kadai mu da, Kawa Karai Kasang kaw n du wa lu ai da. Dai majaw Yesu hta na sha rai yang she anhte Karai Kasang kaw anhte du wa lu mai nga re. Dai ni na, na asak hkrun lam hta e, Yesu na a kraw kata hta nga nna, Yesu na Christmas hpawng hta nga nna, Yesu na kun dinghku hta nga nna asak hkrung jang, nanhte kun dinghku ni galaw ai lam yawng hta Karai Kasang lawm nna nanhte hpe shaman ai chyeju, kabu gara chyeju, nga mu nga mai ai chyeju mu jaw na lam rai nga ai. No sharing, no peace. Kam jaw, kam ya, kam garan ai lam n nga yang, anhte gaw simsa lam n nga ai. Ya dai ning na, December du sai, Christmas du sai, ngai gaw nyi sum tsaw kaw na hpa baw lu la yang mai na i, ngai nyi tsaw gaw chocolate hpyi sha na re, ayup hpyi la na re, nang dai hku hkum myit. Dai ning na Christmas du sai, December du sai, anu kaw na ngai hpa baw hpyi yang kaja na i, awa kaw na hpa baw hpyi yang kaja na i, dai hku hkum myit. Nang dai hku myit nga dingsa, nang hpe Karai Kasang n shaman ya ai. Masha wa kaw na hpa baw lu na kun ngu ai myit na hta, ngai nye nu nye wa hpe ngai ndai Christmas hta hpa baw lu jaw yang kaja na kun? Nye a kanau ni, nye a kasha ni hpe ngai hpa baw lu jaw yang kaja na kun? Karai Kasang a magam gun hpung sha ni hpe ngai hpa baw lu jaw yang kaja na kun, ngu na myit na jaw u. Nang hpe Karai Kasang grau htum ai shaman ai chyeju jaw na re. Christmas shata ngu ai gaw la ai shata n re, jaw ai shata re. Kawa Karai Kasang pyi naw gaw, shi tsawra ai kasha shingtai hpe, anhte shinggyim masha ni hkye hkrang la, hkrum na matu, Karai Kasang kasha tai na matu, hpa baw galaw ta? Shi tsawra ai kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya n rai ni? Anhte hpe jaw dat ai n rai ni? Re ai, anhte hpe, kasha shingtai hpe jaw kau du hkra, anhte hpe tsawra ai, kumhpa rai nga ai. Dai majaw dai ni, anhte Christmas ten du wa ten hta, ngai nye nu hpe hpa baw jaw yang kaja na myit na jaw u, na wa hpe hpa baw jaw yang kaja na myit na jaw u, na manaw manang e, Karai Kasang a magam gun ni hpe ngai hpa baw jaw yang kaja na myit na jaw u. Manang wa kabu ai gaw, na shinggyim mi tup, bu ba da ni hkoi mat na, January shata kaw na taw, December du hkra Karai Kasang n-gun atsam ningnan jaw ya na, ngwi pyaw hkam kaja ai, laklai ai chyeju bai jaw ya na re. Dai ni anhte asak hkrun lam hta e, no sharing, kam jaw kam ya lam, garan ai lam n nga jang, no peace. Ngin tet jin, ngwi pyaw ai lam, simsa lam gaw n nga ai. Dai ngwi pyaw ai lam, simsa ai lam, lu na matu gaw, kam jaw kam ya ra lam nga ra ai. Ngai kalang lang htingbu ni hpe nlung shanam jaw sha yang, ma adui, ma atong, nlung shanam jaw sha yang, shanhte grai kabu ai, shanhte hpe jaw sha yang, shanhte hpaw hpe wa ta, chyinghkrang ni sa hpai ya, raw kyu daw lyap ni sa hpai ya, n rai ni, kadai grau kai ai re. Ngai she kai le, n re ni, jaw ai ngu gaw grai kaja re, kalang lang gaw hkrun lam hkawm na wa sai, nga jang muk yu zawn e wa ha kumhpa tim Mandalay htung mung zawn e sha, wa jaw tim shan na grai kabu ai, grai shakawn sha ya nna, i Karai Kasang shaman ya ga, ngai mung grau chyeju hkam la le, masha ngu gaw jaw ra ai. Ya, sara langai mi, galoi ma tsun ai, ngai na katsa re. Shi gaw galoi ma tsun tsun re. Sara myu e, la ai lata gaw galoi mu nyem nga da, galoi mu shi gaw ha la she, galoi n rawt wa da. Jaw ai lata gaw tsaw ai, da, dai majaw galoi mu tsaw wa na jaw nga lu ai. Dai ni, ndai Christmas ten du wa ten hta nang hpa baw jaw na, dai grai ahkyak ai. Ngai hpa baw la na ngu hta, ngai hpa baw jaw na. Jaw ai lata gaw tsaw nga zawn, galoi mu grau tsaw na ra ai. La ai lata gaw hpyi hkrai hpyi, hpyi hkrai hpyi, nyem hkrai nyem, htun mat na ra ai, ga pyat pyat rai mat na ra ai. Dai majaw, dai ni anhte ni hpyi na hta jaw ya ai ni anhte tai na matu, grai ahkyak nga ai lam, yang hkra hpe e, chyi na shangun mayu ai re, ya dai ni anhte Myen mungdan kata kaw mu n re ni, anhte hpe gam jaw ya lam, garan ya lam n nga majaw, n simsa ai rai nga le, ya mungdan anhte byin mayu gaw, anhte ni gaw mungdan ra ai rai nga, Kachin mungdan lu hkra, Kachin country ngu ai mungdan kaw byin hkra, shakut ai rau nga rai nga le, rai tim, Myen gaw, Myen asuya kaw na n jaw ai majaw lang nat hpai na dai ni gap ga n rai ni, Kyin ni mung gap wa, Sam ni mung gap wa, Palawng ni mung gap wa, Kukang ni mung gap wa, hpa baw da, No sharing, no peace. Anhte gaw sharing galaw wa, anhte hpe gam jaw ya lam, gam garan ya lam n nga. Shanhte kaw na jaw gam mai ai ahkaw ahkang anhte hpe n jaw ai. Lamu ga n jaw gap ai rai nga. Dai majaw anhte asak hkrun lam hta i gam jaw ai nga ra ai. Ndai lam na mungdan she jaw ya grai simsa mat sai gaw, hpa n byin ai n re ni. Dai majaw dai ni kun dinghku kaw ma e gam jaw ai lam grai ahkyak ai. Magam wa hpe gaw, motor Land Cruiser jaw, magru wa hpe gaw, Mark II jaw, ndai ni, wa kaji dinghtum wa nta de hkrap jaw, gam jaw ya lam hta, n rap ra sai nga jang, ga law hkat wa, anu yan wa grai n tara, ngai hpe Mark II chyagang nga jaw, shi a hkaw na jaw, i, o, shi e gaw, nbung di du hkra mari ya rai lu ai, ga law hkat wa, dai majaw gam jaw gam ya lam grai ahkyak ai. Anhte December shata du wa shaloi gaw, ya gaw, ana zingli ni a majaw, kadai mung gade mungdan de n lu wa ni nga ai. Ya, Sumpraw mung na hpaji rawng ai ni gaw, i, shanhte gaw Yesu shangai wa sai, nga na ai shaloi, sa nawku na matu sa, ngai Yesu kaw na hpa lu na kun, ngu na myit hte shanhte n sa wa. Yesu shangai wa sai nga na hte shanhte hpa byin a ta, nga yang, o, hpa jaw yang kaja na, i, aja lawban mura hkyen sa nna, dai ma Yesu hpe sa jaw na nawku ma ai. Dai ni anhte a asak hkrun lam hta mung, dai ning na Christmas hta, buga hpung kaw nna dai lahtaw nta ni, maran nta ni, n rai, lahpai nta ni, dai ni wa kawng manga jaw na hku di ngu n tsun ra sha, kalang dat hkyen na sa jaw, dai hkungga hpe Karai Kasang kabu gara de hkap la na shaman ya, awa gade jaw na mara hkyen tawn da, alu gade bang na, kagai ning nu e, ning wa e, dai ni na Christmas hta gaw anu wa ni, dai ning shawng hkrat ai dumsu, ndai nga hku na shawng hkrat ai dumsu bang na hku di ga, ning wa e, wa kawng kawn dan da sai, ndai wa kawng gaw Christmas poi a matu rai nga, sa gun bang ga, mai e, mai e, Karai Kasang a matu hkang yang mai e, dai hku na, n hpyi ai sha jaw u, rai yang Karai Kasang mung, nanhte pyi n hpyi ai na jaw na ra ai. O, nawku hpung kaw na dai hte bang na hku di, nanhte alu gade bang na nga nna, ya bum kahtawng hkan ai, nkau mare hkan ai gaw naw nga ai. Chyeju dum poi nga jang, budget hkrai, htinggaw bye bye, ngu bye bye, bye bye bye. Dai hku jahkrat ai. Wa shan chyoi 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 chyoi, n bang n mai. Dai mare ni, n hkru sha, moi anhte mare ni mu, dai zawn e na, chyeju dum poi hkan ai n-gu, wa shan gumhpraw masat na galaw shaloi, chyeju n hpring ai. Law mu n law sha ai, ya dai ni dai hku n galaw mat sai. Gai, tsawra myit sa bang u, nga de goi e, nu e, wa e. N-gu bye hkun sa gun bang ai ni nga, wa kawng le sa jaw ai ni nga, gumhpraw sen lam sa jaw ai lam ni nga, chyeju dum poi gaw n ma sha sai gaw, Christmas kaw madai zawn sha n masat sai, n ma sha sai gaw, hka moi gaw n-gu bye bye masat na gaw, nkau mi gaw, bye mi masat kau sai nga jang gaw, bye hkun sa gun bang mayu ai ni mung, n kam gun bang masa, wa madang myit tawn da, nga madang myit tawn da ai ni mung, shanhte gaw joi joi ha nga jang gaw, n kam sa bang masai gaw, dai majaw, masat tawn da lam n mai nga ai, tsawra myit hte jaw ya ai hkungga hpe Karai Kasang ra sharawng ai. Dai ni anhte mare buga ni mung, manu mana pyaw mat wa ai, malala matsan ai ngu n nga mat wa ai, ngwi pyaw ai ni, hkam kaja ai ni tai mat wa ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta mung, alu gade bang na, kaning rai na mahkra, n tsun shi ai kaw na, tinang nan tinang hkyen tawn da nna me e, sa jaw sa bang ai rai yang, Karai Kasang gaw shaman ai chyeju jaw ya nga ai. Dai ni dai majaw, alu ngu ai gaw, tinang kaw na hkyen na sa bang ra ai. Anga bang na rai yang mung, kaja dik ai, awu bang na rai yang mung, n daw n hten ai u myi pai n re le sa bang ra ai. Nkau mi gaw u myi shari she kap hkra n re sa bang ai, dai zawn re hkungga hpe Karai Kasang n ra gaw. Dai majaw, kaja dik ai jaw u, dai majaw, kaja dik ai jaw yang, Karai Kasang nanhte hpe kaja dik ai bai hteng ya na re. Man ai dang hta anyin karin di na lu lu sha lu nga mu nga mai chyeju mung Karai Kasang bai jaw ya na re. Dai majaw, dai ni, anhte Christmas shata hta kabu gara Karai Kasang man hta myi man pa ai ni, anhte tai wa ga, tengman ai hku na Karai Kasang hpe nawku daw jau ai ni, anhte tai sa wa ga, ngu nna Karai Kasang hkrung ai mungga hte n-gun jaw mayu re. Anhte December 25 du sai hte nga jang, nkau mi gaw Christmas poi galaw ngut sai ni nga ai, nkau mi 30 hkan galaw ai ni nga ai. Nkau mi 27, 28, nkau mi gaw December 1 jang 1 ai hta hkan na 10 ya hkan galaw ai ni, jau galaw ai ni nga ai, galaw mi galaw law. Tinang Christmas mare buga de Christmas galaw sa na nga na jang, Sumpraw mung na hpaji rawng ai ni zawn i, tinang hkungga hpe atsawm sha hkyen sa wa na sak jaw ga, dai sak jaw ai wa kun dinghku hpe Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya na re, ngu nna Karai Kasang a hkrung ai mungga hte ram mi wa n-gun jaw ai lam rai sai. Na la mat ai tsawra nu wa hpung masha ni yawng hkra hpe Karai Kasang wa shaman ai chyeju jaw ya nga u ga, ngam nga daw hpe bai matut sa wa na nngai. Yawng hkra hpe Karai Kasang shaman chyeju jaw ya u ga law. God bless you all. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, laishe galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na Facebook, Hosanna MLA Ministry kaw add wa nna mungga hpe matut hkam la mai nga ai. YouTube kaw sara na mungga hpe hkam la mayu yang, Sara Myu Li Awng ngu ka bang nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, laishe galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 114506 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ka bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.